Jika kamu sedang batuk dan bersin, selalu ingat etika batuk ya. Ingat, gunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut saat batuk atau bersin. Gunakan lengan atas bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut. Bukan dengan telapak tangan ya. Setelah kamu batuk dan bersin, ingat selalu untuk mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Jangan lupa, buanglah tisu kamu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Selalu gunakan masker dimanapun dan kapanpun ya.